Abanto mbare batagete gotobanga kogenda buna baria bachiete gokwera Shakahola, gaki mbora twensi ngoakana tore ebango? Eserekari tokoa ebango nserekari ki tari eye? Tomanye goakana ebango torwo? Yaani inche nabo ngoteba ng'a abagusii timanyeti, ee nkoga nkorigi tore ebia mambia. Mambia mbokie. Lakini bono gaki torwe ebango yaito yonsi pi iga tobae gotigera abanto barie intwe ntororose gupara. Ebi nabio ebiasara motagete abagusii tokore Kenya. Nere sababu kwa heshima wa naibu wa waziri, naibu wa rais, Endelea tu. nataka uchukulie rais wetu ujumbe wetu kuwa Wakenya wa Kisii ni wa Kenya, tutaendelea kumsupport, tutalipa kodi yetu na uzalendo yetu, na yeye atusaidie kufanya maendeleo hapa Kisii. Ya mwisho kabisa, naibu wa rais, mimi nimeambiwa ukuje Nyamira, ukuje West Mugirango, Nitakuja. kwa sababu wewe ni mwalimu wangu, Kabisa. ulinifanya wakili, ukuje huko. Kuja Ndio next sababu na support mwenzangu Osoro torwa, yaani bari bagototebi ng'a toumerane tobwaterane ng'egete getang'anie ekero twabeire amo buna omogusii ng'a Osoro karwabu Osoro arwabu achi achi 100,000. Wapi makofi ya Steve Mogaka?